Takk fyrir þessa flottu kynningu. Nú komið sæl, það mikið ánægjuefni að fá að koma hérna og ræða við ykkur storminn sem að geisar í tölvuskíunum. Nú þrátt fyrir að þetta sé nú kannski fyrst og fremst tækniráðstefna þar sem að einstaklingar og fyrirtæki koma saman og ræða sniðugar lausnir, þá lögfræðin í þessum geira ekki síður lifandi og skemmtileg. Nú, það hefur andað svo lítið köldu lofti á milli Evrópusambandsins og Bandaríkjanna undanfarin ár þegar kemur að persónuvernd, en það eru afar ólík sjónarmið sem að gilda þessi mál á þessum mismunandi svæðum. Nú, árið 2018 þá voru sett lög í Bandaríkjunum sem að heimila þarlendum yfirvöldum að nálgast í ákveðnum tilvikum gögn og þar með talið persónuupplýsingar sem að hýst eru til dæmis hjá skýjafyrirtækjum sem að lúta þá bandarískri lögsögu, jafnvel þótt að gögnin séu staðsett utan Bandaríkjanna. Og þessi extraterritorial angi laganna, hann hefur réttilega valdið talsverðum áhyggjum með tilliti bæði til öryggis gagna og meðal annars vegna mögulegs árekstrar við evrópskar persónuverndarreglur. Í dag þá ætlunin mín að fara yfir þessi helstu álitaefni sem að hafa ber í huga ef að slíkir skýjaþjónustuveitendur sem að jafnframt lúta evrópskum persónuverndarreglum fá slíka beiðni afhendingu gagna frá bandarískum yfirvöldum og þá á grundvelli þessara nýsettu laga. Nú, hvað varðar skýjavinnslu þá erum við sem sagt að tala eins og þið væntanlega öll viti, yfirfærslu gagna úr tækjum og yfir á fjartengda netþjóna sem að gera það að verkum að það hægt að nálgast gögnin raunar hvar sem er. Og hér má svo dæmi nokkra af þessum fyrirtækjum sem að bjóða upp á skýjalausnir fyrir fyrirtæki, og það eru mörg fyrirtæki bæði hérlendis og annars staðar í Evrópu sem að nýta sér þjónustu þeirra. Nú, það sem þau eiga kannski sameiginlegt að þau eru flest bandarísk í grunninn og reka svo einnig starfsemi í Evrópu með einum eða öðrum hætti. Nú, ein þeirra lagalegu áskorana sem eru varðandi skýjalausnir sú að það getur reynst yfirvöldum talsverð hindrun þegar nálgast þær upplýsingar sem vistaðar eru í tölvuskíjum, til dæmis vegna rannsókna sakamála. Og af þeim sökum þá hefur mikilvægi samstarf stjórnvalda yfir landamæri í þágu rannsóknarhagsmuna aukist til muna og hafa sum jafnvel efnt til samstarfs til þess að auðvelda hverju öðru aðgang að gögnum sín á milli. Nú, svo hins vegar þá getur beinlínis verið erfitt að ákveða hvaða lög eiga að gilda afhendingu gagna sem að hýst í tölvuskíjum, meðal annars þar sem tölvuskíi geta verið hýst á mismunandi stöðum, en þau geta einnig líka verið mismunandi úr garði gerð, til dæmis tölvuskí þar sem að gögnin eru á stöður í hreyfingu. Því erfitt svo sem að henda reiður á eiginlega staðsetningu þeirra. Nú, almennt þá það þó óháð þessum sjónarmiðum þannig að slík gagnaafhending hún fer almennt fram á grundvelli milliríkjasamninga gagnkvæma aðstoð, til dæmis í sakamálum. Og þetta eru svokallaðir MLAT samningar eða Mutual Legal Assistance Treaties, og þá óska stjórnvöld eins ríkis aðstoðar stjórnvalda annars ríkis ef að nálgast þær gögn sem staðsett eru þar. Nú fer ég hérna aðeins aftur með hennar hring, ég vissi að þetta kannski eitthvað. Nú, það afar mismunandi sýn á persónuvernd í Bandaríkjunum annars vegar og innan evrópska efnahagssvæðisins hins vegar. Evrópa, hún leggur mikla áherslu á að persónuvernd sé hluti af grundvallarréttindum einstaklinga og meðal annars bara eftir hörmungar seinni heimsstyrjaldarinnar. Nú, þar í Evrópu þá minni áhersla lögð á þessa fjárhagslegu hagsmuni ábyrgðar og vinnsluaðila slíkra upplýsinga, en það samt sem áður einnig markmiðið í Evrópu að gæta að þessu frjálsa flæði upplýsinga innan Evrópu sem þá bara liður í fjórfrelsinu, en á sama tíma samt sem áður að standa vörð persónuvernd einstaklinga. Svo bara alltaf spurning hvernig þetta spilar saman.
Bandaríkin hins vegar, þau leggja meiri áherslu á frjálst flæði upplýsinga og þessa fjárhagslegu hagsmuni vinnsluaðila. Í Bandaríkjunum þá má auðvitað finna þessa helstu tæknirisa heimsins sem má í raun segja séu knúnir áfram, minnst að kosta einhverju leyti með notkun gagna og pólitískir áhrifavaldar þar í landi hafa jafnframt dregið taum þeirra í þessari baráttu, að minnst að kosta að einhverju marki. Í Bandaríkjunum þá líka sérstök áhersla á tjáningafrelsi og það gífurlega víðtækt og raunar mun víðtækara heldur en gengur og gerist í Evrópu. Og sem dæmi þá má minnast á þetta áhugaverða mál Sorrell v. IMS Health frá 2011, þar sem að Hæstiréttur Bandaríkjanna raunar ógilti ríkislög í Vermont fylki sem að bönnuðu apótekum og lyfsölum að selja persónugreinanlegar upplýsingar lækna og lyfseðla ávísanir í markaðslegum tilgangi án samþykkis þeirra. Lögin þau þóttu brjóta gegn stjórnarskrárvörðum rétti svokallaðra gagnanema eða data miners til tjáningafrelsis og þetta sýnir svona ágætlega hve ólík sjónarmið gilda frá því sem þekkist í Evrópu að minnsta kosti. Að máli málanna, árið 2018 þá beindust augu allra Bandaríkjunum, þar sem að Hæstiréttur Bandaríkjanna hafði athyglisvert mál á sínu borði. Það var mál bandaríska ríkisins gegn Microsoft og málið snerist í rauninni það hvort að Microsoft væri skylt að afhenda bandarískum yfirvöldum gögn og þar með talið persónuupplýsingar sem að hýst voru í öðru landi eða nánar tiltekið á netþjóni í Írlandi. Málið varðaði rannsókn á eiturlyfjahring og írsk yfirvöld höfðu talið að eina leiðin fyrir bandarísk yfirvöld að nálgast gögnin væri á grundvelli milliríkjasamnings sem ég minntist á hérna áðan, en að í raun bandarísk yfirvöld gætu ekki átt einhvers konar sjálfkrafa aðgang og meðal annars bara með vísan til lögsögusjónarmiða. Það vekur líka athygli að ekki alllöngu áður en að þetta mál var tekið fyrir, þá hafði dómari í Bandaríkjunum annar komist að því að Google væri skylt að afhenda bandarískum yfirvöldum gögn þrátt fyrir að þau væru vistuð utan Bandaríkjanna. Og niðurstaðan í því máli var meðal annars reist á því að þær skýjalausnir sem umræddu í því máli voru þess eðlis að gögnin voru á stöðugri hreyfingu og það var í raun ómögulegt að segja til staðsetningu þeirra. Dómarinn raunar taldi að undir slíkum aðstæðum þá væri eðlilegt að yfirvöldum væri veittur aðgangur þar sem að gögnin væru að minnsta kosti á einhverjum tímapunkti aðgengileg innan Bandaríkjanna. Í ljósi þess að þessi lagatúlkun aðgangsheimildir yfirvalda var margt óljós Bandaríkjunum, þá ákvað bandaríska þingið bara hreinlega að drífa í gegn lagasetningu sem að tók á þessu vandamáli. Og lögin Clarifying Lawful Overseas Use of Data Act eða Cloud Act, sem að væntanlega einhvers konar pun intended, veita bandarískum yfirvöldum aðgang að gögnum fyrirtækis sem að lýtur bandarískri lögsögu þó að þau gögnin séu hýst utan Bandaríkjanna. Þetta var í mars 2018 sem að lögin tóku gildi og var málið bandaríska ríkisins gegn Microsoft samhliða bara fellt niður. Eins og þið sjáið þá ákvæði laganna nokkuð afdráttarlaust. Segir að service provider shall comply with the obligations of this chapter to preserve, backup or disclose. Svo stendur any record or other information pertaining to a customer or subscriber within such provider's possession, custody or control, regardless of whether such communication, record or other information is located within or outside of the United States. Réttaráhrifin, þau eru þau að bandarísk yfirvöld geta krafist gagna úr hendi fyrirtækja sem lúta bandarískri lögsögu, óháð staðsetningu gagnanna og þóttu varði erlenda ríkisborgara, til dæmis
EES ef að eftirfarandi skilyrði eru uppfyllt. Það þessi bandaríska lögsaga. Síðan það ef að fyrirtæki er svokallaður rafrænt þjónustuveitandi, sem svo sem kannski teygjanlegt hugtak, en þetta á ensku Electronic Communication Service Provider eða Remote Computing Service Provider, þannig að þetta svo sem allavega við skýjaþjónustuveitendur. Og þá ef að fyrirtækið annaðhvort á gögnin, hefur aðgang að þeim eða stjórnar þeim. Það í rauninni bara eitthvert þessara síðastnefndu atriða sem að þarf að uppfylla. Þetta getur sett þessar rafrænu þjónustuveitendur sem að falla hérna undir í ansi óheppilega stöðu. Eins og við komum inn á áðan, þá eru mörg slík fyrirtæki bandarísk í grunninn og reka svo einnig starfsemi í Evrópu með einum eða öðrum hætti. Lögin þau hafa verið harðlega gagnrýnd í Evrópu og hafa ekki verið talin mynda grundvöll löglegs flutnings persónuupplýsinga samkvæmt persónuverndarreglugerðinni. Bandarísk yfirvöld þau hafa svarað að einhverju leyti fyrir sig. Það sé nú ekki svona slæmt og halda því fram að lögin hafa geyma verndarráðstafanir. Til dæmis ef árekstur laga við þriðja ríki ræðir, þá getur bandaríska fyrirtæki sem að fær þessa aðgangsbeiðni krafist breytinga og endurskoðunar á beiðni yfirvalda. En þetta eru hins vegar mjög þröngar heimildir og í rauninni einungis ef að ræða erlenda ríkisborgara, það að segja ekki bandaríska ríkisborgara, sem eru búsettir utan Bandaríkjanna og ef að gögnin eru staðsett í skilgreindu viðurkenndu erlendu ríki sem að lögin skilgreina sem ríki sem hefur gert gagnkvæman samning við Bandaríkin á grundvelli þessara laga, Cloud Act. Og það engum slíkum samningi fyrir að fara á grundvelli laganna milli Evrópusambandsins og Bandaríkjanna eða einstakra ríkja og Bandaríkjanna, þó að Bretland sé í starthólunum síðast þegar ég vissi. Evrópuráðið hefur lagt til í apríl 2019 að samningaviðræður ættu að hefjast við bandarísk yfirvöld til þess að tryggja að það séu ekki ósamrýmanlegar reglur í gildi gagnvart þessum þjónustuveitendum. Og þessi samvinna yfirvalda, hún ætti þá að vera í tengslum við löggæslu og einnig til þess að tryggja þessi grundvallarréttindi einstaklinga. Evrópska persónuverndarráðið og Evrópska persónuverndarstofnunin, þessi batteri, þau gáfu út sameiginlegt álit vegna þessarar óheppilegu stöðu sem er komin upp vegna Cloud Act og mögulegs árekstrar þeirra löggjafar við persónuverndarreglugerðina. Og í þessu áliti þá komist að þeirri niðurstöðu að ef það ekki fyrir að fara neinum milliríkjasamningi, þá þarf einfaldlega að uppfylla þessi hefðbundnu skilyrði persónuverndarreglugerðarinnar, annars vegar hvað varðar vinnslu upplýsinga og hins vegar skilyrði fyrir flutningi til þriðju ríkja, sem ég mun aðeins fara yfir. Þannig að það kannski ráðlegt að fara núna aðeins yfir það hvort og hvenær vinnsla persónuupplýsinga telst þá lögmæt samkvæmt persónuverndarreglugerðinni ef að til dæmis aðgangsbeiðni berst á grundvelli Cloud Act. Og í persónuverndarreglugerðinni þá kemur fram í 6. grein að vinnsla persónuupplýsinga raunar aðeins lögmæt ef að til dæmis hinn skráði veitir samþykki fyrir vinnslunni. Samþykki verður þá að uppfylla ákveðin skilyrði. Eða vinnslan nauðsynleg til þess að efna samning, til dæmis viðskiptasamning. Eða vinnslan nauðsynleg til þess að uppfylla lagaskyldu sem að hvílir á ábyrgðaraðila. Og þetta hefur verið túlkað sem lagaskylda undir evrópskum rétti. Þannig að því sé haldið til haga. Eða vinnslan nauðsynleg til þess að vernda brýna hagsmuni hins skráða eða annars einstaklings. Til dæmis, við getum ímyndað okkur ef einstaklings leitað eða þess háttar. Eða vinnslan nauðsynleg vegna verks í þágu almannahagsmuna, sem ég mun koma aðeins inn á eftir. Eða ábyrgðaraðili hefur lögmæta hagsmuni af vinnslunni sem vega þyngra en réttindi einstaklingsins. Og þá spurningin getur skýjaþjónustuveitandinn borið eitthvað af þessu fyrir sig.
Varðandi þetta síðastnefnda atriði þá hefur Evrópska persónuverndarráðið og Evrópska persónuverndarstofnunin talið að þjónustuveitendur gætu til dæmis ekki borið fyrir sig lögmæta hagsmuni af því að hljóta ekki réttarfarssektir í Bandaríkjunum fyrir að brjóta gegn Cloud Act. Slíkt gæti til dæmis ekki talist lögmætisgrundvöllur fyrir vinnslunni. Hvert þessara skilyrða þarf að vera uppfyllt og svo geta jafnframt frekari skilyrði komið til skoðunar, til dæmis ef viðkvæmar persónuupplýsingar að ræða. Ég ætla ekki að fara nánar út í það, en þið vitið af því. Auk þessa þá setur reglugerðin ákveðnar hömlur á að persónuupplýsingum sé miðlað til ríkja utan Evrópu. Og slíkt raunar einungis heimilt ef að framkvæmdastjórn Evrópusambandsins hefur ákveðið að umrætt ríki veiti fullnægjandi vernd og sé svokallað öruggt ríki sem að Bandaríkin teljast ekki vera, eða þá að til dæmis fyrir hendi séu framfylgjanleg réttindi og skilvirk lagaleg úrræði fyrir skráða einstaklinga. Og þetta geti til dæmis verið á grundvelli samnings milli opinberra yfirvalda og stofnana. Og nú veit ég ekki hversu vel ég þekki þessi mál, en hér undir fellur til dæmis samningur Evrópusambandsins og Bandaríkjanna, þessi EU-US Privacy Shield, sem að kveður á einhvers konar ramma sem að bæði Evrópusambandi og Bandaríkin hafa komist að samkomulagi og setur ákveðnar skyldur á bandarísk fyrirtæki, bæði í tengslum við vinnslu og flutning persónuupplýsinga. En það er mikilvægt að átta sig á því að það er ekki hægt að réttlæta flutning samkvæmt aðgangsbeiðni á grundvelli Cloud Act með vísan til EU eða US Privacy Shield vegna þess að slík vinnsla, einhvers konar rannsóknar vinnsla bandarískra yfirvalda, hún fellur ekki undir þann samning. Síðan er fyrir að fara ákveðnum sérstökum undanþágum fyrir flutningi persónuupplýsinga sem ég fer yfir hérna rétt á eftir. En þið sjáu það að það er ansi þröngar takmarkanir fyrir því að flytja gögn til Bandaríkjanna á grundvelli slíkra beiðni. Ef að við stöldrum aðeins við, samkvæmt Cloud Act, þá er að ræða mögulega beiðni frá bandarískum yfirvöldum sem er beint til skýjaþjónustuveitanda. Persónuverndarreglugerðin, hún veitir okkur líka ákveðnar leiðbeiningar í þessum efnum og í 48. grein þar segir raunar að einungis sé hægt að senda gögn til þriðja ríkis á grundvelli beiðni þarlendra yfirvalda ef að það er gert í samræmi við milliríkjasamning. Í þessu felst raunar að þjónustuveitendur þeir ættu almennt að hafna slíkri beiðni ef að hún er ekki gerð beinlínis á grundvelli milliríkjasamnings. En þá er spurningin, er einhver önnur leið? Eins og ég kom inn á hérna áðan, þá gáfu Evrópska persónuverndarráðið og Persónuverndarstofnunin út þetta sameiginlega álit varðandi þetta tiltekna vandamál og komust að þeirri niðurstöðu að ef ekki er hreinlega fyrir að fara þessu milliríkjasamningi þá þarf að uppfylla skilyrði varðandi vinnslu annars vegar og flutning hins vegar. Ég fór stuttlega hérna yfir lögmætisgrundvöllinn fyrir vinnslu áðan og það má vissulega deila hvort að slíkur grundvöllur geti yfir höfuð verið til staðar í tilviki beiðni frá bandarískum yfirvöldum. Fer væntanlega eftir eðli beiðninnar og umfangi og þess háttar, þannig að kannski ómögulegt að segja alveg endanlega til það, en almennt þá getur reynst afar erfitt að uppfylla þessi skilyrði 7. greinar lögmætisgrundvöll fyrir vinnslu. Takist það eftir sem áður, þá er spurning, í ljósi þess að almennt þá er ekki unnt að flytja persónuupplýsingar á grundvelli þessara heimilda í reglugerðinni til bandarískra yfirvalda, hvort og hvenær einhverjar undanþágur vegna sérstaka aðstæðna geti komið til álita. Til dæmis þegar mikilvægir hagsmunir réttlæta flutning í afmörkuðum tilvikum. Þessar undanþágur þær koma fram í 49. grein reglugerðarinnar en undanþágurnar sem að þar eru nefndar, þar eru fleiri, þær eiga þó alls ekki allar við þegar er að ræða starfsemi yfirvalda við beitingu þeirra á opinberu valdi.
og raunar eru einu undantekningarnar sem að gætu komið til álita í slíkum tilvikum ef til dæmis miðlunin er nauðsynleg vegna mikilvægra almannahagsmuna og þá er ágætt að staldra við og átta sig á því að almennt hafa verið bent á að almannahagsmunir sem að vísað er til hér, þeir taka fyrst og fremst til aðildarríkja Evrópusambandsins og Evrópska efnahagssvæðisins. Því gæti þessi undanþága almennt ekki gagnast til dæmis bandarískum stjórnvöldum við rannsókn sakamála sín megin, þrátt fyrir að það mætti alveg færa almenn rök fyrir því að slíkt verði að einhverju leyti almannahagsmuni. Eða þá að miðlunin er nauðsynleg til þess að stofna, hafa uppi eða verja réttarkröfur. Evrópska persónuverndarráðið tók á þessu og taldi að ákvæði þetta í rauninni sé þannig að sé að ræða kringumstæður fyrst og fremst til hagsbóta fyrir hinn skráða. Þannig að þetta sé ekki einhvers konar loophole eða smuga fyrir yfirvöld þriðju ríkja til þess að nálgast gögn vegna rannsóknarhagsmuna. Síðan ef að miðlunin er nauðsynleg til þess að vernda brýna hagsmuni hins skráða eða annarra aðila ef hinn skráði líkamlega eða í lagalegum skilningi ófær að gefa samþykki sitt. Almennt þá er ekki unnt að beita þessum undantekningarreglum með rúmri túlkun í stað þess að notast hreinlega við milliríkjasamninga. En það er einmitt samningur Evrópusambandsins og við Bandaríkin þessa gagnkvæmu aðstoð og þrátt fyrir að hann þyki eftir atvikum ekki nægilega skilvirkur á tækniöldinni. Og það var meðal annars eitt af rökunum sem að Bandaríkin hafa teflt fram að þetta milliríkjasamstarf taki svo langan tíma og lagasetning þeirra í rauninni bara einhvern veginn að flýta fyrir þessu öllu. Niðurstaðan virðist því vera sú að það er afar erfitt, ef ekki hreinlega bara ómögulegt, fyrir þjónustuveitendur skýjalausna meðal annars að uppfylla skilyrði persónuverndarreglugerðarinnar ef að þeim berst beiðni frá bandarískum yfirvöldum á grundvelli þessara skýjalaga í Bandaríkjunum. Fyrirtæki geta þannig lent í ákveðinni pattstöðu. Þau geta gerst brotleg samkvæmt persónuverndarreglugerðinni ef að persónuupplýsingar eru fluttar á milli landa til bandarískra yfirvalda. Það er að sjá á grundvelli þessara laga og við sjáum núna að það geta verið mjög háar sektir við brotum á reglugerðinni og ofan á þetta þá bætist að þjónustuveitendur þeir geta einnig gerst brotlegir samkvæmt samningi við ábyrgðaraðila. Það er að sjá ábyrgðaraðila gagnanna sem ræðir ef hann afhendir þau á grundvelli Cloud-Act. Og ekki nóg með það að fyrirtæki geti gerst brotleg á grundvelli persónuverndarreglugerðarinnar, þá geta þau í raun að sama skapi gerst brotleg samkvæmt bandarískum lögum og hlotið viðurlög þar í landi. Þannig að spurningin er, hvað geta fyrirtæki gert? Ég hugsa að fæstir þjónustuveitendur taki svona beinum fagnandi enda er lykilatriði í skýjaþjónustu að gætt sé ýtrasta öryggis. Það eru einhverjir varnaglar í bandarísku lögunum, líkt og ég minntist stuttlega á hérna áðan, þannig að þjónustuveitendurnir gætu raunar challengað eða véfengt beiðnina og borið fyrir sig til dæmis árekstur við lög annars ríkis. Það er alveg líklegt að skýjafyrirtæki muni alltaf reyna það, en það er samt mjög erfitt að ætla að treysta á það vegna þess að dómar í Bandaríkjunum gæti allt eins hafnað slíkum sjónarmiðum. Evrópsk fyrirtæki, þau sem að nýta sér þjónustu þessara bandarísku skýjaþjónustuveitenda, þrátt fyrir að þau séu eftir atvikum með starfsstöðvar í Evrópu, þau þurfa að ganga úr skuggum að gögnin þeirra séu unnin og geymd í samræmi við persónuverndarreglugerðina og í því sambandi þá þarf að skoða hvar eru gögnin geymd. Það þarf líka að huga strúktúr fyrirtækisins. Er hægt að nálgast gögnin frá Bandaríkjunum með einhverjum fýsískum hætti? Cloud-Act tekur til fyrirtækja sem annaðhvort eiga, geyma eða hafa aðgang að gögnum. Þannig að þetta getur auk þess tekið til allra þjónustuveitenda í Evrópu sem að lúta stjórn bandarískra þjónustuveitenda.
en það fer að sjálfsögðu eftir stjórn og rekstri fyrirtækisins. En að þessu leiðir að það er í raun nauðsynlegt að kanna þessi tengsl evrópskra þjónustuveitenda við bandarísku fyrirtækin. Það gæti líka verið gagnlegt að skoða hvort að persónuupplýsingar evrópska ríkisborgara séu aðskildar persónuupplýsingum annarra og hvernig þá vernd annarra ríkisborgara er háttað og jafnvel væri gott að skoða hvort að gögnin væri dulkóðuð og ef eitthvað er óljóst í þessu þá gæti einfaldlega þurft að uppfæra þjónustu og vinnslusamninga að þessu leyti svo að þetta sé alveg skýrt. Að öðrum kosti þá verður raunar að telja að fyrirtæki sem að falla undir Cloud Act, jafnvel þó þau séu starfrækt í Evrópu, setji sig í ákveðna áhættu varðandi hugsanlegt brot á persónuverndarreglugerðinni. Það fara að blikka mig hérna, ég hugsa að ég hafi þetta ekki lengra en ég þakka ykkur bara kærlega fyrir gott hljóð og vonast til þess að hitta ykkur sem flest á ráðstefnunni. Takk fyrir.